Mongmaittú añárar dec añára loibolla. Maramari beci, añára hári no fari dec ide. Mog bagi. Ekkán jinis añáttu beci kúci laiggé de honnán hoi faro no báiyain. Aziya só, zibá 11 taríkkar góthona, ekku fúañti, ekku abasor mazé hozon, hóde aññí Islamor mahasor báiyain, aññí ARO, aññí ARSA, tin sair dolor manúic ekku fúañti aiccé. Ín ekka ekka kúcir hotá no, dhoóñr kúcir hotá. Buijjó né? Toi ítara esposto gorí bidiyór mazé hoódde añára Kuñr Hálittú aiyí de Arkanor e saidottú. Kuñr Hálittú. Háir. Arekkán honnán kiyál goijjé hoi faro né? Uggúa bái zohómi halotor mazé nizor gaa loi uibár gaa loi bañdí félaiye. Loi aiccé. Ekkán bicí kúci laiggé yían. Arekkán óilde, uggúa burá manúic, mani, añárar bafottún aró boc bicí óibo. Alhamdulillah, macállah, aij foijjonto ki gaa cokto asé, macállah. Bái, aññí gúra gerá hotá yíanot aiyó, íin ítarattú lagedde né dec? Náki ítara éçe zaiyóre mola kéti, bain kéti, algula kéti goríboi dé? Úno añárar nan bái ain. Ó bái ain, añárar báindolla ekká becá beci dua goró. Rahámotor nozore soó. Ducmon kiyá nái eçé? Ducmonor hálotor mazé honíkkare nosaibá. Bekkúne tará ziyán goijjé yían honó bicí ekká cúndoijja ham goijjé, bála ham goijjé añárálla bóli. Toi añára enne, ya haliya ziyán néki gelda haliya ma bídiyo tuillí, éçe uggúa mokériya bicí háraf komentor mazé añáráre ki di der, gail der. Háir gail dile douk. Mogor añárar báiyaindólla añáráttu ziyán huá foré yíantu añára hoógi. Boóut zon asé ó aindilla, Mogor fotó diyóre de asé, musolmanó asé. Gorí diriya, toi onoráttu buzí faijjó.